Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑрсемпе ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ тыл ӗҫченӗсем кашни хулапа ялтах пур. Вӗсен ырӑ ятне упраса хӑварас тесе Раҫҫей Федерацийӗн Хӗҫ-пӑшал вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗ ятарлӑ проект пурнӑҫа кӗртет. «Астӑвӑм ҫулӗ» ят панӑ ӑна. «Память народа Пӑнчӑру» сайтра паянхи кун тӗлне 1 миллион ытла хушамат. Вӗсенчен кашниех Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшнӑ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн хӑйсене хӗрхенмесӗр ҫапӑҫу хирӗнче юн юхтарнӑ е тылра тӑрӑшнӑ. Историре манми йӗр хӑварнӑ ветерансене чысласа ятарлӑ проекта пуҫарнӑ та. Килти архивра вӑрҫӑ е ун хыҫҫӑнхи пурнӑҫри ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсем пур пулсан вӗсене «Память народа Пӑнчӑру» сайта кӗртме май пур. Унсӑр пуҫне вырӑнти военкоматсенче те сӑнӳкерчӗксене йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри военкоматсене 8000 ытла материал илсе килсе панӑ. Шӑпах ҫак сӑнӳкерчӗксене «Астӑвӑм ҫулӗ» экспозицие кӗртӗҫ те ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Хӗҫ-пӑшал вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗн территорийӗнче уҫма палӑртнӑ.